Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimmus shalihat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasilil haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adim. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadinil mukhtar wa alihil adhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdali. Hadirin sidang jamaah setia Bumi Sholawat yang diberkahi Allah. Alhamdulillah, kajian di malam ini ditandai cuaca cerah. Karena habis hujan setengah hari. Mudah-mudahan cuaca cerah ini sebagai pertanda kondisi hati kita. Sholawat serta salam mari kita limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi iringan donga sing susah kula dongaaken enggal-enggal dipun bungaken kali Allah. Sing utange akeh, awake lara-laron, omah durung duwe, rumah tanggae morat-marit. Mudah-mudahan dengan berkah kajian di malam yang penuh kebahagiaan ini cepat-cepat diberi jalan keluar oleh Allah. Diantarkan keagungan dan kebesaran beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan taimatan bidawami mulkillahi Allahumma salli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salata taimatan bidawami tombo ati ikulima maca Quran
kang angen-angen kaping pindho salat wengi kaping telu kang saleh kaping papat iku ateng kaping lima dzikir lamun salah sijine sapa bisa insya Allah Gusti Allah ngijabai. Alhamdulillah, seluruh yang hadir di majelis yang penuh berkah ini, saya doakan hidupnya diberkahi Allah. Panjang umur, lapang rezeki. Kajian malam ini bertema cukup menarik. 4 pahala selalu mengalir. Sebelum kita kaji dengan tenang, cerdas dan teliti, saya kasih sebuah ilustrasi. Saya kasih prolog, mukadimah, mudah-mudahan dijadikan ilmu yang manfaat dan barokah. Ada orang miskin curhat kepada seorang sufi. Mengapa hidupku selalu dirundung kesulitan? Mengapa aku menjadi orang yang sangat miskin dan mengalami kesulitan dan penderitaan sepanjang hidupku? Sufinya menjawab, karena engkau tidak pernah berusaha untuk memberi kepada orang lain. Krono awakmu gak tahu berjuang ngekei marang wong. Maaf saya sendiri kekurangan. Yang saya makan saja senantiasa mengalami kesulitan mencari. Saya tidak punya apapun untuk memberi kepada orang lain. Saya menjawab, sebenarnya engkau masih punya sesuatu untuk kau berikan kepada orang lain. Sak temene awakmu jek duwe sesuatu sing bisa kon kekno marang wong liya. Understand? Apa itu, Syekh? Nopo niku, Syekh? Mengingat sempitnya waktu yang terbatas, jawabannya saya ambil satu saja, mudah-mudahan barokah. Dengan mulut yang engkau punya, gila. Dengan mulut yang engkau punya, engkau bisa berikan senyuman dan pujian kepada orang lain. Sejalan dengan pesan suci baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innakum la tasaunan nasa bi amwalikum wal yasauhum minkum bastul wajhi wa husnul khuluq. Rawahul Hakim. Sesungguhnya kalian
tidak akan mampu menundukkan hati manusia dengan harta benda kalian. Dan kalian akan mampu menarik hati mereka dengan wajah ceria dan akhlak mulia. Rawahul Hakim. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki contoh situ nek gak dicara Jawa lato-lato tok. Awakmu jek duwe mulut. Dari mulut yang kamu punyai bisa bersedekah kepada sama. Ngomong sing sopan. Sebarkan salam. Sebarkan cinta, kasih dan damai kepada sesama. Jangan Anda sebarkan fitnah dan permusuhan kepada sesama. Dan belajarlah membaca kebaikan orang lain. Dan cerdas mawas diri melihat salah dan kekurangan diri sendiri. Stop. Santri-santri bumi sholawat. Sampeyan kula takoni jawab sing sopan gak usah berawakan. Sering pundi sampeyan ngejokno wong karo ngilokno wong? Ayo. Sering pundi kula kaliyan maca apike wong karo maca eleke wong? Orang yang cerdas membaca, meneliti kekurangan orang lain, insya Allah tidak ada waktu dan kesempatan untuk meneliti salah dan kekurangan dirinya sendiri. Sama matek durung iso ngluwi makom tobat. Na'udzubillahi min. Pak. Sering pundi sampeyan ndongakno wong apik karo nyabda wong cek soro? Sering saya sampaikan. Sing sapane wong ndongakno apik marang sak padha-padha, hakikate njaluk apik kanggo awake. Umpama karambol pukulane ribon. Tak tak. Lho ribon iki. Lho kono sing pukul. Tak tak. Ono esek ini. Ono tarik ini. Kula sing nek ribon titis, mulai wong ndro tok tok bunyi telepon melecek. Peteng-peteng lampune petak itu. Apa maneh maskot? Kenceng-kenceng. Tunggali santi-santi nek buka tumpeng iki lho. Buka godhong oleh saiwake. Apa maneh santri sing roh pungkasane donga. Wassalamun walhamdulillahi. Jadi njukuk godhong oleh saiwake. Santri kreatif. Sekarang kan digalakkan ekonomi kreatif. Iki kenduren buka godhong katut. Pak, sampeyan tak dongakno duwe bondo, lesannya baik, suka mendoakan baik, berbicara sing apik, insyaallah, dan belajar melihat kebaikan orang lain. Dan cerdas meneliti salah dan kekurangan dirinya. Selamat. Umur manusia bukan miliknya. Rumahnya iki mantuk-mantuk. Umur manusia bukan miliknya. Umur yang digunakan hidup bersama Allah, itulah umur manusia yang sebenarnya. Ya umur iki dike ngaji ngene iki Pak sing umure menungso besok ketemu. Lah kira-kira
Umur sing digawe nglakoni apik karo diakoni muspro kae pundi? Bisa dilanjut? Rada antep ya, mulai mlebu nang materi ya. Mati merupakan awal dari kehidupan baru. Bahagia atau tidaknya seseorang yang mati tergantung seberapa banyak amal soleh yang ia lakukan tatkala ia masih hidup. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi ini ana wong utangnya akeh gak iso nyaur terus moro bunuh diri tambah goblok plok. Apa? Karena mati itu merupakan awal kehidupan baru. Mulai wong nek wis mati mlebu alam barzah kok nemu kenikmatan. Kula mboten ndili kersa. Perjalanan selanjutnya akan menemukan kenikmatan. Sebab alam barzah itu alam penantian, alam muqaddimah, alam akhirat. Nek ndok kono padang enteng, insyaallah perjalanan selanjutnya akan lancar dan sukses. Tapi nek ndok alam barzah kan wis woro. Kuburane paweteng terus anake gak tawon sing kirim donga. Mendem ae anake. Kesengsaraannya tidak bisa saya gambarkan dengan kesengsaraan apa yang ada di dunia ini. Sebab mati merupakan awal dari kehidupan baru. Bahagia dan tidaknya seseorang di alam barzah sangat ditentukan seberapa banyak amal soleh yang ia kerjakan. Rendeng-rendeng kayak ingin malas ngaji sampean, Pak. Bisa dilanjut? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah memberi petunjuk praktis bahwa amal yang akan tetap mengalir pahalanya walaupun kita telah meninggal dunia, insyaallah wonten amal sing tetap ganjaran mengalir kepada si mayit. Sebagaimana sabda beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Umamah al-Bahili an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala arba'atun tajri alaihim ujuruhum ba'dal maut man mata murabitan fi sabilillah wa man alima ilman ujriyalahu ajruhu ma umila bih wa man tasaddaqa bi shadaqatin fa ajruha yajrilahu ma jarat wa rajulun taraka waladan sholihan fa huwa yad'ulah rawahu Ahmad wa Tabrani. Diterjemahkan nih. Ada 4 perkara yang mengalir pahalanya setelah pelakunya meninggal dunia. Wong wis mate, mengalir pahalanya. Mudah-mudahan 4 kono sing nyentel salah situ ya. Engko nek gak sing nyentel belas papat iki ya istighfar sing akeh sampean tangisi awake dhewe-dhewe sadurung tangisi wong liya. Apa saja 4 itu? Yaitu orang yang meninggal tatkala giat-giatnya berjuang di jalan Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Yaitu wong sing mati tatkala wong iku sedang berjuang keras di jalan Allah. Orang yang mengajarkan ilmunya senantiasa mengalir pahala baginya. Stop. Sampeyan tahu mulang ta? Ayo ngaku ngono. Wis mulang gak iso, diwulang gak gelem. Endi wonge? Mulang gak iso, diwulang gak gelem. Maido ae.
Mulai kula sering nek ngai penganan guru, tidak ada profesi yang paling mulia di dunia ini yang melebihi seorang guru. Karena guru yang istiqomah mengajar, pahalanya terus mengalir walaupun orangnya telah meninggal dunia. Orang yang memberikan sedekah, nomor 3, akan mengalir pahala di mana saja sedekah itu terletak. Tahu nyokong masjid kono, nyokong pondok kono, terus akan mengalir pahalanya kepada si mayit. Kula tahu yai, nyokong masjid itu sepindah tahun sudah 6 zamannya kate belean biyen lho yai. Dadi zamane G13 PKI biyen ana wong gawe musala, sedina mari Pak, royokan sing nyum. Saiki masjid-masjid ya Allah, panitia ya mbecuk Abdiyatul Kubur 100 juta, padahal karena duit. Ditakoni kan duit, mboten yai nek semangat-semangatan mawon niki. Ni sore jan lho gak iso, Dik. Nek berangkati peteng perjalanan ya. Wis apa ono ae, Dik, nek 1000 cateten 1000. Mboten yai nek mboten ditaktiki ngeten lho. Waduh bangunan niku masyaallah ngono. Digedhekno sing ndukur niku. Apa? Mungkin sing desa niku. Nek setati elek kongkon perjalanane apik teko ndi, Pak? Tuh, waduh. Mulai kula sering mulangi bangun masjid, bangun pondok, bangun apa kepentingan-kepentingan agama. Gak usah panitia akeh-akeh. Rapat teh. Duit entek digawe ndelok model masjid keliling lho. Iku duit kaleng. Nek bangun-bangun apa-apa golek wong 3 ae kakek. Siji golek kiai sing alim, sing mandi dungane. Sing nek bengi kiyaine menek sajadah. Urung-urung bahasaku lagi ya. Zaman sing kaya ngene golek wong nek bengi menek sajadah rada kangelan. Sajadahe lho dilepit apik. Tuku wis masyaallah 5 tahun lho sajadahe jek lebih. Iku wong rajin apa gak tau digawe kira-kira. Masyaallah. Quran yang ngono dilendukuri pogo. Dibungkus kain putih dilendukuri pogo. Mulai tatkalane bodoh ketapang, bodoh kono tahu ana Quran roto itu. Istighosa terus ana roto teko pogo niku. Pertama wong sing boten percaya kula. Lha cek pinter ada istighosa, mono ketepuk. Masih ludrukan aja nemen-nemen deh. Bareng dicek itu tulisannya gak karuan niku. Koran-koran berarti TV, Masya Allah, Quran raksasa jatuh di Sidoarjo. Celing ah. Mulai seneng ngaji nang Bumi Selawat gak cukup pinter kudu cerdas. Kono berita masa nduk Malang, masa ono sapi, manak banteng. Aja percaya. Krungu berita-berita ngene iki masyaallah logikae kudu delengan wis gak masuk, Dek. Yang keempat, dan orang yang meninggalkan anak soleh yang selalu berdoa untuk kebahagiaan orang tuanya. Rawahu Ahmad wa Tabrani. Sering kula matur teng panjenengan bahwa pendidikan adalah investasi masa depan.
Bahasa wong awam, sampeyan aja eman-eman minterno anak, aja eman-eman. Sebab pendidikan niku investasi masa, bahkan masa akhirat. Sampeyan jangan mengharap keajaiban anak sampeyan gelem dongakno sampeyan kalau tidak dipersiapkan dengan baik. Understand? Apa mana situasi koyo ngene iki Pak, masyaallah. Kita penting istirahat sejenak, bertanya kepada diri kita. Apakah kita meninggal dunia sewaktu-waktu anak kita mau mengangkat tangannya, menundukkan kepalanya, mendoakan kita tatkala kita meninggal dunia? Sekali-sekali kita tanya. Jawabnya sangat tergantung perjuangan kita untuk mempersiapkan anak kita sendiri-sendiri. Gini betul? Ini ada acak-acakan spekulasi. Wah kembreset Pak, ngene pengaruh ya Allah. Mau sing diluduk diondokno dititipno kiai mbreset dan ya sing diumbar Pak. Pak, niki lho. Orang yang meninggalkan anak soleh, yang selalu berdoa untuk kebahagiaannya. Memahami hadis semacam ini dibutuhkan kecerdasan. Kita harus bertanya kepada diri kita. Apakah kita sudah mempersiapkan anak-anak kita? Sewaktu-waktu kita meninggal dunia mau menundukkan kepalanya, menghadapkan hatinya kepada Allah, mengangkat tangannya, berdoa. Jawabnya sangat tergantung perjuangan dan persiapan kita pada hari ini. Understand? Pemanis ake aliran macam-macam Pak, ya Allah. Karena dungane dik, karena gunane dungane wis mate, wis pedhot kabeh iku. Santri-santri bumi selawat gak cukup pinter kudu cerdas. Kalau doa orang hidup atas orang mati tidak sampai dan tidak manfaat, Rasul tidak mengajarkan berdoa Allahumma gfirlahu warhamhu wa'afi wa'fu. Rasul tidak akan mengajarkan Allahumma gfirlaha warhamha wa'afiha wa'fu. Doa ini mengandung pemahaman tersirat bagi orang yang cerdas akalnya dan cerdas hatinya, bahwa doa orang hidup atas orang mati 1 sampai 2 manfaat. Dengan satu syarat tidak bisa ditawar lagi, antara sing dongakno lan sing didongakno harus seiman seagama. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena Rasul mustahil memberi contoh yang sia-sia. Sampai di jemuan-jemuan itu, masjid-masjid ikut basahani, tambah lewoman dongane. Apa maneh masjid wong NU temenan ono Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'u minhum. Sing didongakno gak sing urip, sing matek-matek lho didongakno. Pak. Pak. Hadis ini cukup pendek. Makna dan cakupannya sangat luas. Sabar nek diterangno sampean. Buyar jam 11 sabar. Mengandung beberapa pelajaran berharga. 1, mati syahid. Sampeyan tak dongano mati syahid. Duduk mati sangit ya. Mati syahid adalah kematian yang dicapai tatkala seseorang tengah berjuang menegakkan kalimat Allah. Para syuhada dipastikan meraih surga yang dijanjikan oleh Allah. Sebagaimana telah diabadikan pada surat At-Taubah ayat 111. Qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah.
yuqatiluna fi sabilillah wa yaqtuluna wa yuqtalun wa'dan 'alaihi haqqan fit Taurati wal Injil wal Qur'an wa man awfa bi ahdihi minallah fastabsiru bibai'ikumul ladzi bayatum bih wa dzalika huwal fawzul 'adzim. Innallaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah yuqatiluna fi sabilillahi wa yaqtuluna wa yuqtalun wa'dan 'alaihi haqqan fit Taurati wal Injil wal Qur'an wa man awfa bi ahdihi minallah fastabsiru bi bai'ikumul ladzi bayatum bih wa dzalika huwal fawzul 'adzim. Sadaqallahul. Sesungguhnya Allah telah membeli dari orang-orang mukmin diri dan harta mereka dengan memberikan surga untuk mereka. Mereka berperang pada jalan Allah. Itu telah menjadi janji yang benar dari Allah di dalam Taurat, Injil dan Al-Quran. Dan siapakah yang lebih menepati janjinya selain daripada Allah, maka bergembiralah dengan jual beli yang telah kamu lakukan itu. Dan itulah kemenangan yang besar. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki kula jelas nih cek mboten salah paham. Surat At-Taubah ayat 111 menika menerangkan bahwa Allah membeli jiwa raga dan harta kaum mukmin yang dibayarnya dengan surga. Allah membalas segala perjuangan dan pengorbanan yang telah diberikan kaum mukmin itu, baik berupa jiwa raga maupun harta mereka, dengan balasan yang sebaik-baiknya, yaitu kenikmatan dan kebahagiaan di surga kelak. Ini merupakan ungkapan yang sangat indah untuk menimbulkan kegairahan bagi umat manusia untuk berjihad. Karena menggambarkan suatu transaksi jual beli yang sangat menguntungkan manusia. Pengorbanan yang telah mereka berikan berupa harta dan jiwa raga akan ditukar dengan suatu yang sangat berharga, yang tidak pernah dilihat oleh mata manusia, tidak pernah didengar oleh telinga, dan nilainya jauh lebih tinggi daripada harta benda dan apa saja yang telah dikorbankan. Sebagaimana firman Allah dalam hadis qudsinya, An Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allah tabaraka wa ta'ala, a'dadtu li ibadis sholihin ma la ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbi basar. Muttafaqun alaih. Aku telah menyediakan bagi hambaku yang soleh kenikmatan yang belum pernah mata melihatnya, belum pernah telinga mendengarnya, dan belum pernah pula terbesit dalam kalbu manusia. Muttafaqun alaih. Di samping itu, jual beli yang terjadi di antara Allah dan kaum muslimin tidak akan pernah dibatalkan. Tidak seperti transaksi jual beli yang terjadi antara sesama manusia. Kadang-kadang dapat dibatalkan walaupun nang notaris wis ikatan jual beli, tapi nek menungso sing transaksi karo menungso bisa wis dikai DP iso diwurungno ya ana kok. Nggih. Tapi nek transaksinya Allah dengan orang mukmin, dengan kaum muslimin tidak bisa dibatalkan. Karena Allah Maha menepati janji. Lagi pula jual beli antar sesama manusia hanya berupa pertukaran antara barang dan uang.
yang nilainya Masya Allah sama. Kau ono sapi dituku 5 miliar itu. Sapi kalungan emas. Artinya transaksi manusia itu apa barang karo nilainya sepadan. Nek transaksinya Allah dengan kaum mukminin, dengan kaum muslimin, Masya Allah, pengorbanan harta dan jiwanya diganti dengan Allahumma sholli ala Muhammad. Sedangkan balasan yang diberikan Allah kepada hambanya yang beriman jauh lebih tinggi nilainya daripada pengorbanan yang telah diberikan atau perjuangan yang telah dilakukan. Muga-muga sampean dikai rezeki paham. Hati sampean mikiri lan berjuang noro butang ini agamanya Allah sing ono tengah-tengah masyarakat. Pengorbanan sampean berupa harta benda contohnya, Masya Allah. Balasan yang diberikan oleh Allah lebih besar nilainya daripada pengorbanan yang sampean korbankan. Understand? Dua, mengajarkan ilmu. Apa mulang agama dong? Mboten mulang matematika, monggo, mulang bahasa Inggris monggo. Sing sapane wong mulang kebagusan marang sapadha-padha. Nek ilmu ini dilakoni karo sing diulang. Walaupun yang ngajar itu telah meninggal, tetap mengalir mendapat pahalanya. Understand? Nah masih belajar fikih bijine 9. Tapi subuh ini tangi jam. Belajar matematika tambah keparek be Allah, meyakini kebesaran Allah karena cerdas membaca fenomena alam. Belajar fisika cerdas membaca fenomena alam. Belajar biologi cerdas membaca fenomena alam. Sehingga membentuk sebuah keyakinan, Masya Allah, alam semesta ini ada yang menjaga, ada yang mengatur, dan ada yang menciptakan. Allah Subhanahu. Ya manfaat ilmu ini. Ilmu adalah salah satu kunci dan bekal seorang untuk mencapai kebenaran dan kebahagiaan dunia akhirat. Ia harus diamalkan dan diajarkan demi tegaknya kebaikan. Sering saya sampaikan, orang yang dianugerahi akal jenius pun selamanya akan tetap bodoh bila tidak mau belajar. Paham, Mbak? Wah, IQ-nya diperiksa 150 atau 50. Tapi gak gelem belajar. Tetap bodoh. Maka survei membuktikan, beberapa riset telah menemukan orang sukses yang diantarkan kecerdasan itu hanya berkisar 15%. Sedangkan orang yang sukses diantarkan oleh insyaallah tekun, ulet, sabar, tahan banting, istiqomah mencapai 85%. Wis gak cerdas, gak sabar, wassalam. Pemane adik goblok turunan. Aduh. Wis goblok turunan wis gak kena seminar lho, Pak. Ojo seneni wong masyaallah dikon tuku gula oleh mes. Tapi uang nek turunane cerdas, Pak, diulang sikit-sikit saged. Inovasinya banyak, kreativitasnya cepat berkembang. Kula ni deputu 15. Diceritani nggih? Kula lempun anakku. Lempukno anak-anakmu kabeh. Cilik. Tak kai pulpen, tak kai buku. Sama saya lihat perkembangannya menurut ukuran usiai. Sebab kula tahu belajar ilmu jiwa anak. Jangan mengukur dunia anak dengan parameter orang dewasa.
Nah, mulai anak sampean kok seneng delok golek-golekan, delok unyil, iki pancen duniae. Tapi nek wis tuwek kok delok ngono, aduh ya penting diperiksakno iki. Jadi jangan mengukur anak dengan parameter orang dewasa. Iki ngaji psikologi ya Didi ya. Wong jare cilik-cilik itu warane. Kono aja nakal-nakal yo. Kono kuburan kono ulo. Kono ulo jengking, goto malaikat. Lah arek cilik ngono iku, gak salah kae, gurune sing gendeng. Anak usia begitu ya dikon pelorotan, pelayon, berebos-berebosan supaya berani jiwanya berkembang. Iku lho, tak tukokno putu kon pelorot-pelorotan kan tikal kon mro. Tak cuntui kula mung melorot. Lho bakal ngono lho, iki arek ke. Mari cilik diwuru. Kamu tahu di Soke Bukhari halaman sekian. Durung wayahe ya kok pelayon. Mulai TK itu sing cocok dijenengno kelompok bermain. Yen nggone arek dulinan. Mulai nggone kudu jembar. Wong sak kamar cepilik TK. Wong kuwi pengumuman wah. Tak delok lho, sak cekutek lho. Lah nek ngising nduk endi arek. Jadi nek gawe TK iku ruangan sing jembar, ono kebon-kebonane, ono tanam-tanamane. Ono mainane. Dudono aja plastik-plastik apel, nek perlu visualnya nyoto atau itu apel dudun taman apel. Kuna matu klengkeng jaro. Iki klengkenge kiai nak. Jadi asas dramatisasi itu penting dalam pendidikan. Sekali lagi jangan mengukur anak dengan parameter orang dewasa. Nek sepatune arek cilik aja digawe sepatune banser. Pak. Iki penting tak sampeyan saya kok ngawur, Pak. Tunggale mlebu nang daerah sing durung kenal Islam, masyaallah, dukae kereng-kereng tok kitabe gambare macan dikowo. Kira-kira wong iki tertarik nang Islam apa urung mlebu? Ilmu harus diamalkan dan diajarkan demi tegaknya kebaikan. Sejalan dengan sabda beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Mas'udin Al-Ansari qala jaa rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqal inni ubdi abi fakhmilni faqala ma indi faqal rajulun ya Rasulullah ana adullu ala man yakhmilu faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilih rawahu Muslim. Abu Mas'ud Al-Ansari berkata, seorang laki-laki datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Wahai Rasulullah, aku telah ditelantarkan, maka bawalah aku." Beliau Rasul sallallahu alaihi wasallam jawab, "Aku tidak mempunyai sesuatu untuk membawamu." Seorang lelaki lain berkata, "Wahai Rasulullah, aku akan menunjukkannya kepada seorang yang bisa membawanya." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang menunjukkan kepada kebaikan, maka ia memperoleh pahala sebesar pahala orang yang mengajarkannya. Rawahu Muslim. Sing sapane mulang apik marang sak padha-padha terus dilakoni karo wong sing diulang, mongko oleh ganjaran wong sing mulang mang kaya dene sing lakoni kesaenan. Understand? Nek delok hadis iki gak ono sing nungkuli kiai pan urusan ganjaran, Pak. Engko diitung mek kalkulator. Santi-santi sing beling mari umroh 9 dina masyaallah. Tuh omah gak salat deh. Pak, salat. Lulu Dik, kok iki gak iso ngitung.
Gus Ali ku nerangno nek Masjidil Haram salat iku tikele 100.000 dibandingno masjid liyane Masjidil Haram. Aku jamaah petang dina ndek kono. 5 waktu tak hitung ketemu piro iku. Aku teko umroh pegel gak salat kon kok jek ram. Itungen tak itungen iki jek sosok, Dik. Iki santri beling iki. Jadi barang siapa yang menunjukkan kepada kebaikan, saya ulangi, maka ia memperoleh pahala sebesar pahala orang yang mengerjakannya. Mulang apik dilakoni karo sing diulang. Lamun sing lakoni oleh 100 ngono ganjarane, sing mulang oleh 100. Nah sing diulangake, wah ya iso menitung dhewe. Bila seseorang tidak memanfaatkan ilmunya untuk kebaikan, maka Allah menyediakan siksa untuknya. Sebaliknya ancamannya, nek ana wong duwe ilmu tapi ilmune gak dilakoni, tidak ada nilai manfaat, maka Allah menyediakan siksa untuknya. Sebagaimana sabda beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asaddun nasa adaban yaumal qiyamah alimun lan yanfa'hu ilmu. Seberat-berat siksaan atas manusia pada hari kiamat adalah orang alim yang tidak mengajarkan ilmunya. Rawatib. Ilmune akeh singitan nduk kamar. Tonggone mati gak takziah. Wiritan tok. Tanggae loro ya gak besuk. Ana kobongan ya meneng. Soleh tapi sibuk dalam kesendirian. Padahal nek soleh temenan pasti gak sibuk dalam kesendirian. Punya kepekaan, punya kepedulian sosial. Tiga, hati sisi itu kembang, no. Bersedekah, sampe tak dongakno ahli sedekah. Memiliki banyak harta merupakan salah satu kesenangan manusia. Sampe tak dongakno donyane akeh. Ku sing kepengin donya-donya iku pengin duwe akeh tak kai wirid sampean. Muga-muga ana wadahe. Sebabnya gak ana wadahe kacak. Ana wong iku rezekine jembar gak tambah apik wono, Pak. Wong asale mlarati sapa masjid jembar titik ya Allah, sapa tretes ae. Oh, iki mono jatahe ono, tapi wadahe sing nublek. Dadi ana wong iku apik nek gak duwe timbangi soge. Ono. Dadi nek kecepet masyaallah. Kusuk. Rutin nang pasaran Gus Ut iku rutin, mulai kecep. Cari Gus Ut. Lho, moro mana iki? Jembar titik nang karaoke S2. Kecepit mana balik nang Pagerwaja. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khusun ila ruhi Mbawali Ali Mas'ud. Fatihah. Cari wali ini. Iyalah Nek. Aku wis ngerti. Awakmu kecep. Wong mati ku maling, wong mati ku mau ngalinggon. Apa maneh kelas wali. Wong biasa mati aja tetep urip kok. Hanya pindah alam gitu saja kok. Apa maneh waline Allah. Wake wong ziarah digurak iku akeh. Apa? Polahe gak enak tapi adab-adabe ziarah. Toto kromo ziarah yo gak. Niate gak bener. Nuwun sewu Mbah, kula mriki wau tombok bersat bereset.
Sampeyan separingi sepindah sak koping lho. Iku dikurak karo waline sapa, Mas? Saking wonge mboten ngerti dikurak jane. Golek nomor kok nang kuburan keliru, nang tanggalan. Nang meteran mesti ketemu. Nek sejarah kubur iku ya orientasine ku eling mati eling akhirat. Kan ngono agama ya. Dadi disunahno ziarah kubur iku supaya kula kali sampean tidak terlalu hubud dunya. Tidak terjebak oleh dunia yang fana ini. Supaya meyakini setelah alam dunia masih ada alam-alam lain. Saking Rahman Rahimi Allah, saking bijaksana Allah, kita tidak ditunjukkan alam-alam sing macam-macam. Kok umpama cok uang didedono siksa kubur temenan, Pak. Ya gak ono bal-balan, Pak. Ya sepi pasar-pasar tutup. Jadi kalau ono bal-balan, ono pasar, ono wong temen nang bejuk supaya kita ini tak bisa menjadi pemenang kehidupan. Ya rondonya, ya cerdas maca akhirat, ngoten lho nggih. Pun memiliki banyak harta merupakan salah satu kesenangan manusia. Nggih mboten? Allah mempersilakan manusia mencarinya sebanyak mungkin secara halal. Boleh donya sing akeh. Prinsip halal. Tetapi kita berkewajiban mengeluarkan sebagian kecil darinya untuk kepentingan Islam serta umatnya. Kain wis keluargamu wis bangun omong kok. Tapi di balik itu ada haknya fuqara wal masakin. Kudu dizakati, ono infak, ono sedekah. Apa? Supaya harta tersebut juga berkah. Dan bisa mengantarkan kebahagiaan dan keselamatan. Empat. Anak yang soleh. Amin. Sampeyan tak dongane kayak rezeki anak soleh solihah. Sampeyan mati sawaya anak sampeyan mau merundukkan kepala, menghadapkan hati dan pikirannya sepenuhnya kepada Allah, mengangkat kedua tangannya untuk mendoakan panjenengan. Setiap orang yang menikah pasti menginginkan punya anak. Mulai ana wong rabi kok bojone majro oleh rabi maneh. Sing wedok keberatan nang pengadilan dimenangno sini wau. Kenapa? Di antara sekian tujuan pernikahan untuk mengembangkan mulai itu ceramah-ceramah walimat tak terangno. Mengapa di dalam hadis diterangkan cara mencari istri, bukan cara mencari suami. Di situ mengandung pemahaman unggul dan tidaknya hasil keturunan itu tergantung dari pihak ibu. Ngono nggih? Mulai Sayyidina Umar sampai punya tesis, bila ada orang sukses dan berhasil, tanyalah dua hal. Siapa ibu yang melahirkan dan siapa istrinya? Pak, sampeyan delok wali-wali ini Allah. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Abdul Hasan As-Sadili, Ahmad Ar-Rifai, Ahmad Badawi, Ibrahim Ad-Dasuki. Rata-rata wali-wali besar kekasih-kekasih Allah itu dilahirkan dari rahim wanita solihah. Iku nek nang menungso, nek nang wedhus, sapi, jaran, kebo, bekisar, bekotut, yang menentukan unggul dan tidaknya hasil ternaknya adalah pihak jagonya. Iku laku ternak bekotut. Babone unggul, top Bangkok. Jagone bekotut lokal Tuban. Unine
culno. Bareng tak wali jagone Bangkok unggul, babone putri lokal. Hasilnya masih F1 tengan. Angkatannya bagus. Klaur ketek-ketekun. Klaur ketek-ketekun. Mulai kula nek di jauhi pertimbangan, Masya Allah. Wow, ada teko berontong. Yuk pertimbangan. Nggo foto lho. Nun sewu yai kula niki bapak kula ning idolan sampean niki kula badhe sima yai enggak ada calon kali. Pun kula nderekaken sampean. Nek nderekno aku kon timbange anus rabin karo. Mboten yai sampean pilihaken setunggal lho. Nek ngongkon milih aja loro nak. 1000 ngono jejeren mboten tak pilihno. Nek loro wis lutrin dhewe ae. Lan milih loro ae gak iso kenemenen. Kenemenen milih loro gak iso kenemenen. Engko tak terangno nek wis April lah iki. April kari-kari engko masuk April lah. Milih loro kok gak iso iku. Dan 1000 kon milih insyaallah titis kula. Ambil wis iki enak iki, sing lemu. Lho ya niki lemu. Mungkin ngono apa gak usah diet nak. Enak timbang tuku spring bed. Larang sak spring bed nak wis iki ae wis. Rendeng-rendeng kok kon milih sing tipis sing lara-lara iki temen. Pilih sing kandel iki wis. Wis gak ideal tapi iki masyaallah iki Mas. Masih angin nopo wis gak apa-apa iki. Wis ta insyaallah. Umpama kok cuaca rada buruk akeh puting beliung kuat nek iki nak. Nek sing iki high cost. Kosnya tinggi guys ya. Iki kon rabi oleh semulan iki balak-balik nang Siti Hajar lho iki lho. Nggih ya enggak ada asma. Lah jatuh terus. Mengicik dirapi masyaallah. Apa maneh kon ekonomi pas-pasan. Milih sing lemu iki enak. Lamun blonjo telat tetep lemu. Hati orang yang Masya Allah imannya sehat dan benar pasti ingin agar anaknya menjadi anak yang soleh. Gini betul? Kau ono uang kepingin anaknya dadi soleh kau ono. Masih awake gak batik soleh lho kepingin anaknya dadi wong. Wong kula tahu dijauhi anak arek ndawab tekan Tanggulangin. Nun sewu Gusali. Kula sampeyan patosaken bojo sing kafido yai. Pun wis kula pun. Adi napa man wis kan tak lha monggo ni. Potong kamu ngene golek kafido. Jawab bilang kiai. Kula niki tiyang rusak. Tiyang awon. Lah nek oleh padha awone anak lha medeni tiyang ya. Tak kan bener. Berarti gelek ngrungokno ceramah aku. Kula kan sing ngulangi jenengan. Kula ni boten saya. Justru golekno sing hafal Quran. Cerdas. Ya sing tak golekno. Ono nak sing hafal kulo tok. Jadi setiap orang yang beriman sehat, berakal sehat, pasti mendambakan agar anaknya menjadi anak yang karenanya anak harus dididik. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Anas bin Malikin an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala akrimu auladakum wa aksinu adabahum. Rawahu Ibnu Majah. Muliakan anak-anak kalian dan perbagus adab mereka. Rawahu Ibnu Majah. Untuk merealisir, untuk mewujudkan sabda beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memuliakan anak dan berbagus adab mereka butuh langkah konkret yang dilakukan orang tua dalam praktek kehidupan nyata. Satu, memberi nama yang baik karena nama merupakan bagian dari doa orang tua kepada anaknya.
Dadi nek duwe anak, di antara kewajibane wong tua memberi nama yang baik. Karena doa itu merupakan bagian karena nama itu mengandung doa. Jenenge anak ngawur, ganteng jeneng Kafirun. So, Kafirun. Kula tahu Walimatul Khitan wa anak jeneng Kafirun tak lindada. Tak celuk kok saged Kafirun. Nggih Yai, kula mirengaken ayat kul ya ayyuhal nek gak iso njenengan sing apik ya saya kiai lah. Saya ustaz. Sowan nang para habib, para ulama-ulama sepuh Yai nyuwun barokah donga. Insyaallah kula kagungan putra jaler. Jeneng Ali Masuri undangane cek akeh meneh. Jeneng Ali Masuri undangane akeh. Saking akeh undangan lali kadang-kadang. Lali. Insyaallah wau dalu ana pengajian lali kula. Enak jagongan. Wis buyar nuwun sewu kok mboten tuki. Ya lali rek. Sing dipikirake lali. Kok mangandani ke sore budal aku. Nah, memberi nama yang baik karena nama itu merupakan bagian doa dari orang tua kepada anaknya. Nggih? Dua, tumbuh kembangkan dengan rezeki yang halal. Ingonono karo rezeki sing ya apa iso soleh nek bensine ora bener. Bensin ora bener, hasilnya ora bener di ngono anak aduh sulit. Dadi daging iku dijak sujud nang Allah ku abot. Wis wudu kait munggah masjid, mau silit sing unjuk rasa brut. Kayak sujud preketek. Ya kudu mawas diri. Apa wetenge kok gak kena dijak sujud kok. Sapitenge kok bocor. Ojo didelok teko sisi kesehatan saja, kudu mawas diri. Barangkali sing digawe sujud iki kekuatane diterno teko bensin yang tidak halal. Tiga, didiklah Al-Quran dan sholat. Serta kenalkan kepada beliau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebelum dikenalkan yang lain. Harus sadurunge kenal artis, sadurunge kenal wanita model, sadurunge kenal pemain bal-balan sing top-top, kenalkan dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuturno sejarah Kanjeng Nabi, tuturno ahli bait Kanjeng. Empat, carikan lingkungan yang baik dan mendukung. Usahakan mencari guru yang sanad keilmuannya sambung dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini tak dukur keterangan ini. Ada sembarang guru. Karena ada pepatah mengatakan bila guru kencing dengan berdiri, murid akan kencing dengan jongkir. Carikanlah lingkungan yang baik dan mendukung. Usahakan mencari guru yang sanad keilmuannya sambung kepada Rasul. Lima, orang tuanya harus berani tirakat dan mendoakan anaknya. Karena doa orang tua kepada anak laksanya doanya Nabi kepada umatnya. Dungane wali sak donya wis bongkok dadi situ karo dididu karo dungane wong tua kula kalian dhewe-dhewe cek antep dungane wong tua kula lan dhewe-dhewe. Apa? Sebab juk kono garansi teko Kanjeng Nabi, dungane wong tua marang anake kaya dungane Nabi marang umate mandi. Mulai nang wali 9, wali 10, wali 11, wali 12, wali 13.
Kula sampean kula elingno. Sadurunge ziarah metu rono, sampean ziarah nang pesarane bapak ibune dhilik. Sebab dongane wong tuwa nang anake kaya dene dongane Nabi marang umat. Mandi. Understand? Kok dewangi brapos-brapos munggah-munggah nang guwa-guwa pamijahan kono. Kuburane bapak ibu nduk kampunge dhewe gak tau diparani. Sampai gak ero ndi tengere bapak. Wis dilendhe wong lho gak ero golek ndi maisan bapak. Ya Allah. Pak. Saestu. Wong nek gak tau ziarah kubur atos atine, Pak. Ya cek imbang, otak kanan kiri dan tengah cek imbang, ya nang mall, ya nang kuburan. Ya maca Quran, ya maca koran. Nah ngoten nggih? Supaya otak kanan, otak kiri dan tengah iki imbang. Ya menek sajadah, ya menek liyane sajadah. Karena hidup ini butuh lu takon apa liyane sajadah gak cerdas. Sing hati-hati zaman ngene kok dipedhot wong ceramah kula. Wis cerdas ya. Wah, iku ana wong candi lu nangis bojone sing lanang gak mule. Masyaallah ya. Dula meneng mawon. Oleh kata kiai, Pak. Tepak kata kiai itu kok tulung agung, ngontol kota. Nun sewu Gus Ali. Kula panjenengan tulungi panjenengan Tuhan bojo kula nang mule. Bojo kula iki katut purel, Yai. Kula menang mawon. Balene mari ben telu ket ngomong sing ngene. Nek sampean kepingin bojo sampean mule ana syarate. Napa Yai? Sampean tuku sabun sing enak. Parfum sing hebat, wedak sing bagus, sampean tuku jamu. Jamu napa Yai? Gak cerdas, gak cerdas. Kata kiai. Sampai merek-merek sabune ada tulis sabune iki, parfume iki, jamune aja lali. Kalian rapet. Ramuan Pak Saom Madura. Muslimat tulangan niku penelitian galian rapet jumalegi kapungkur dijekurna sumur, sumbere mampet. Aja dipedhot, aja dipedhal iki. Ndak apa-apa lah, saiki akeh wong susah. Ya Allah. Kula munggah mriki kate munggah mriki ngaji ngebel. Alhamdulillah Yai. Gusti Allah ngejapai wangsul bojo kula. Wis, jalali. Petunjuk laksanakan sampe nombe jamuwe. Sampun Yai, manten magrib. Aduh, goblok. Ini orang wong lanang kok sama belakra itu karena servis yang di rumah kurang bagus. Ngono Bu. Nek sampean niku mlebu kamar ya sing wangi, pakaian sing apik. Mari goreng sipil nang kamar. Masyaallah. Kutang eling sumbune kompor. Muta-muta sing lanang wis muta-muta wis. Katene nang masjid gak kepin wiritan. Katene nang mall kan duwe akhire yo nang pos kamling melekan domino. Toletan wedak ya. Boleh ngindari sing ndok omah karena tidak menarik. Bu, dijaga ya. Diniati ibadah. Tuku parfum sing apik. Wedak sing apik, jamu nih.
Insyaallah. Kula eling niku tahu mboten sengaja iku masalah ngrungokno ceramah Dokter Boyke iku lho. Bener Boyke ngomong ini. Iki kon potong kenek kon terusno gak apa-apa. Kama qala Boyke. Suami istri yang punya hubungan yang intim cenderung teratur dan terukur akan menjadi orang yang sehat. Karena tersalurkan, mboten buntu. Rungokno rek. Mulai kula duwe santri papat santri kula nih. Kula lungono kaji 40 dina, gak oleh nggawa sing wedok. Nek panjenengan siap tak golekno porsine sak duwike. Tak waras. Insyaallah gak sampai 40 dina. Seminggu kan wis gendeng. Pola iki kelebihan libido. Ngerti ya? Ayo wis kon tak kajino. Nek jenenge RHS, papat aku nemu santriku papat. Wis tak bayari wis. Izino bojomu wis tak bayar. Tak ono hotel sing bagus. Ya apa? Pun mboten sanggup ya. Ono sing aku wong rada iki mati. Kula yai kula. Nek awakmu gak utang pun masih 2 tahun gak apa-apa jane gak. Sing tak pilih papat memang banyak wong sing kelebihan libido. Nek kemis enam semua ngaji mesti dolit-dolit kula. Njuk tambah kekuatan. Mesti ngene. Nah, kula penapen karo. Wah, terus senene karo sing gak petek main. Wong kok gak gelem. Aku wae katene. Cek gak paham iki. Iku kapan-kapan tak dedono arek sampean. Ana iki nek. Sampeyan tak tungano selamat nggih. Barokah. Insyaallah. Sampeyan tirakati, sampeyan dongakno putra wayahe nggih. Supaya dadi putra wayahe kang saleh. Salihah kersa ndongaaken panjenengan bilih panjenengan pejah sawaya-waya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurid dat wasir sa'ilil asma'i was sifat. Allahumma salli ala nuril anwar wasiril asrar wa tilyaqil aghyar wa mitaqi babil yasar. Sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alil adhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma'assalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.